FM kanti ke siphake ngakumbi kumasipala waseNxuba yeThemba Local Municipality. Sijonge kusotolophu simkhawulela kanjani. Right again, phulaphula vukana FM izuzu masiyenze phake sikwimizuzu nje 18 minutes kubethe phake insimbi ka-8 o'clock kanti sijonge ke kwezinye ke ze-campaigns zika back to school nalapho kulindeleke usutelo uphabe ke unikezela ke ngezihlangu kwizikolo zasekaladokhwe. Sizawuva banzi in fact kumasipala waseNxuba yeThemba Local Municipality sizawuva banzi into yokuba ke mhlawumbi ngaba ke kulindeleke into yokuba ke iprogram yanamhlanje ibe ke iqhuba njani na. Nguye ke lowo ke usodolophu ohloniphekileyo ke the executive mayor kumasipala waseNxuba yeThemba Local Municipality umama umeya umama uNoncedo Zonke. Sodolophu umama masikubulise enkqubeni sikunike lithuba uzibulisele kumphulaphuli weVukana FM ngale mini namhlanje. Siyabulisa kuwe Mamchezi, sibulise kwiVukani Community Radio abaphulaphuli bayo kwiChrisane ngokuphela nakwezinye iziphalo ke nikwazi ufika kuzo nabo beNxuba yeThemba iMiddleburg and Craddock kunye neefama zethu. Ndiyabulisa msasasi. Nkosi kakhulu mama, sibulele ngexesha othe wabeke usiphalona ngakumbi ke kwalapha ke enkqubeni. Sijonge ke ngakumbi ke sodolophu ke kwezinye ke ze-programs eninazo namhlanje nalapho kulindeleke into yokuba niyabonakala ke ezikolweni. Ungakho sicacisele manzi ngale program yanamhlanje? Nkosi kakhulu msasazi. Msasazi siqalise. Andiyazi ndingathi ne-echo uyandiva kakuhle msasazi? Ndiyakuva kakuhle sodolophu, uyandiva wena? Ndiyakuva. No, siqale msasazi xa kuvulwa izikolo. Uba ubukhe wabona kumakhasi onxibelelwano bekukho ingxaki ibithetha nge-Craddock High. Kukho imiba echazwa ngabantu edibene nomandlulu olukhoyo esikolweni. Kodwa sithi safika kwesaa sikolo safumanisa uba eyona nto ingamandla ngabantwana bayi-29 abaku-waiting ababonakala ingabathathwa ngenxa ye-overcrowding esikolweni. Siyisolvile ke ne-department law ukuba abantwana bona bangene esikolweni kwenziwe-arrangements, iiklasi ezinkulu zamubekwa kwii-classes ezivakalayo. Then kufike utata uMvobo eMisimvo ehamba ke lakhe elwa nguPremier wephondo leMpuma ukuza kwizikolo esiye aphela kwiindawo zonke apha eChrisane. Apha ke Nxuba yeThemba izikolo uPremier aye wanomdla uba makesizihambele St Boniface Primary apha eMiddleburg kunye iMacembe phaya eLingeni neMichosdala High School phaya eMichosdala. So ngelo xesha ke besihambele msasazi sifumane ii-reports sisenze i-intervention kwezo zinto zi-challenges. Siye sanikwa ne-challenge yabantwana abangenazo izihlangu. So sathembisa ke ukuba iliste ebesiyiphuma ngoo-principal kwezi zikolo zintathu izawubuya ke ne-ofisi ibone into yokuba abantwana nabo mababe banezihlangu. Sisapota izikolo in all respect kuzo zonke ii-challenges abasinika zona. So sizayibhropha ke ngoku ezo zihlangu kwezi zikolo zithathu St Boniface, Michosdal High School ne-iMacembe. Apha kuFebruwari sisaqhuba asiyeka school sikunye ne-social development siza kusa i-sanitary towels esikolweni. Into esiyithande ke social development i-sanitary towel umntana unikwa eye-12 months ukwenzela umntana afowukhase ezincwadini zakhe alibale ngokuthi inyanga ezayo xa kumele uba wenza njani na.
So sizabe sikulo February. Sihamba kunye umsakazo. South African Youth Council ikhona interim appointwayo apha eThemba. Kuba kaloku ngabo aba-responsible for young people in our own state. So sihambe nabo ukwenzela into yokokuba yonke le nto siyenzayo nomsebenzi siwenzayo babe nabo bayinxalenye yawo. So iprogram yethu is integrated and intertwined. So siya-emphasize namhlanje sizawuqala apha eSandton apha eMiddelburg. Siphume ke siye kwezaa zikolo zimba ukuyozinika uba ke iyayazi yesihlangu umntu angayithatha kancinci because xa ungumntana wesikolo une-uniform engaphelelanga uhamba ngezihlangu ezibonakala uba sezigugile awuziva une-confidence esikolweni. Yonke into ethithwayo noba ungumntana obright kakhulu kodwa iyakudemoraliza into yongafani nabanye abantwana. So siyela loo nto ke sazi ukwenzela into yoba siqiniseke into yoba abantwana bethu bayafana nabanye. Nabo basuka bengathathi ntweni bayafana nabanye. I-uniform yayenzelwe loo njongo ukuba abantwana ungakwazi nokudetermine uba ngomphi kwikhaya elityhebileyo, ngomphi ophuma kwikhaya elingathathi ntweni. I-uniform was meant for that. So sizawuqiniseka ke uba abantwana bonke bane-uniform. We know nosasa uzawungena nge-uniform ukwenzela abantwana bangaziwarishi bameni baziwarishi ngazo. Abantwana bamele iincwadi zabo nokufunda bapase bekhonkxa ikamva labo. Enkosi msasasa. Nkosi kakhulu Sotilo. Ukujonga mama nje amaxesha ke ngakumbi ke kwezi zikolo sele ukuzikhankanyile nizawube ke ninyathela ngawo ke ngale mini namhlanje ukrobisela umphulaphula. Alright. Apha eSandton siya ngo-8:30 sasasa. Siyonikezela nje ilist sasesinikiwe and siya nazo seziareyinjwe ngokwamagama abantwana. And ingaske sibabone kuba ngelinye ixesha kuye kwenzeke nidoneyitha izihlangu ufumanise uba ziphindaphinda zinikwa abantwana abatsha entweni. So sifuna uqiniseka nyhani uba zenza ii-friends singene ekhaya. Then sizawungena ikhona i-meeting endinayo msasazi kodwa ndifuna ukuba ngo-2:00 ibe se-iMaqembe ngentsimbi yesithathu besemihlosidaba. Kodwa zonke namhlanje funeka sifikile esikolweni kwenzela abantwana bagoduke benezihlangu zobuya banxibe kusasa. Nkosi kakhulu Sotilo uphumama, sibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona kwalapha ke enkqubeni. Sithembe neeprogram zanamhlanje zaba yimpumelelo. Kakhulu sibulela nina khangela. Nkosi kakhulu. Right, mphulaphuli weVukani FM binguye ke lowo ke